Dai ni hti nga ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika, daw kaba 24, kaji 13 kaw na 35. Dai shani e, shanhte hta na marai lahkawng gaw, Yerusalem mare kaw nna teng 7 tsan ai Emau kahtawng de sa wa ma ai. Byin mabyin lam ni hpe e shada da mung jahta hkat nga ma ai. Shing rai, shan shada mung jahta tsun hkat let sa wa nga ma yang, Yesu hkum nan sit sa wa nna, shanhte rau hkawm sa wa ai. Rai timung, shi hpe n chye matsing mu ga, shan a myi gaw shingdang magap da nna, myi lale hkrum nga ma ai. Shi shan hpe san ai gaw, "Nan hkawm sa wa let, shada tsun jahta hkat ai lam gaw hpa lam rai ta?" ngu nna san wu ai. Shan gaw myi man sum, myit n-gun daw let hkring sap nga ma ai. Shaloi, dai yan hta na, hka u pa ngu ai wa shi hpe htan let tsun ai gaw, "Nang gaw Yerusalem e sa nga ai wa rai nga ninglen, ya hte laman e sha dai kaw byin lai mat wa sai lam ni hpe n chye ai gaw, nang hkrai sha n rai a ni?" ngu wu ai. Dai rai nna, shi shan hpe e, "Hpa lam ni wa rai ta?" ngu san yang, shan tsun ai gaw, Nazaret mare na Yesu hta byin ai lam ni rai nga ai. Dai wa gaw Karai Kasang a man e mung, masha yawng a man e mung, matut magam atsam hte, mungga atsam hte mung, atsam rawng ai myihtoi wa rai nga ai. Anhte a jau kaba ni hte up hkang ai du sadang ni gaw shi hpe ap kau nna, si dam dawdan nhtawm, wudang hta jen sat kau manu ai. Anhte chyawm gaw, shi nan Israela amyu hpe hkye shaw la na wa re, ngu myit mada ga ai re. Shing rai, dai lam ni byin ai gaw, dai ni masum ya pyi du sai. Dai hta kaga, anhte uhpung hta na, numsha nkau mi anhte hpe sa shamau mi ai. Shanhte lup de jau jau sa yu ma ai. Shi a moi mang hpe n mu jang, shanhte bai wa nna, shi hkrung nga ai ngu nna ndau shana tsun ai. Lamu kasa ni dan pru ai shingran hpe mu ma ai lam, wa tsun shana mi ai. Dai shaloi, anhte hte rau nga ai ni nkau mi mung lup de sa yu ma ai. Numsha ni tsun ai hte maren mu ma ai. Shi hpe chyawm gaw, shanhte n mu ma ai da, ngu nna shi hpe tsun dan ma ai. Shaloi shi shan hpe tsun ai gaw, "Hpaji n rawng ai ni e, byin sai lam ni hpe chye na ai lam, dai daram lanyan taw ma ai i? Nanhte myihtoi ni htawn tsun ai ga mahkra hpe n kam myit dai. Meshiya gaw shing re ai nni nhkri lam ni hpe hkam la nna, shi a hpung shingkang hta shang ning ai na re ai, n rai ni?" ngu wu ai. Shing nga tsun nhtawm, Mawshe ka da ai laika ni kaw na tsun hpang nna, myihtoi ni yawng a laika ni hta shi hpe sha-ang ai Chyum laika yawng a ga lachyum shan hpe tsun hpaw dan wu ai. Ya dai yan sa wa ai kahtawng de shanhte du magang yang, shi gaw lai hkawm sa mat wa na zawn rai nga ai. Dai rai nna, shan gaw shi hpe e akroi anoi hpyi lajin ma ai gaw, "Anhte rau naw shang hkring nga ga, jan du sai, nsin mung sin wa sai," ngu ma ai. Dai majaw, dai yan hte rau manam na sa wa ai. Dai shaloi shan hte rau shagu grup dung nga yang, shi muk hpe la nna, shaman ga tsun nhtawm, ahkyep lep di nna, dai yan hpe jaw wu ai. Shaloi shan a myi hpaw mat nna, Yesu re ai hpe chye ma ai. Shi chyawm gaw, shan kaw na mamat wu ai. Dai shaloi shan shada da tsun ai gaw, "Lam e anhte ga tsun shaga nna, Chyum laika ni a ga lachyum ni hpe e tsun hpaw dan mi ai shaloi, an a myit masin hta myit nzim kabu htuhtak nga mali ai, n rai ni?" nga nna tsun ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, sape lahkawng Emau mare de sa wa yang, byin ai lam ni hpe na lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw ahkyak ai laklai ai chyum mungga nan rai nga ai. Hkristan prat ting hpe tsun dan ai nan re. Emau mare gaw Jerusalem kaw na mai 7 tsan ai shara re. Dai Emau mare de sa wa ai kasa lahkawng yan gaw, lam lapran e Madu Yesu hte hkrum nna, rau hkawm sa wa ai mahkrum madup a majaw, shanhte sa mayu ai shara kaw nna bai nhtang wa nna, Jerusalem mare de bai wa ma ai. Shing rai, Emau de sa ai hkrun lam na mabyin ni hpe e kasa ni hpe bai sa tsun dan ai. Madu Yesu gaw shan lahkawng hte arau bu hkawm sa ai lam, chyum mungga a lam tsun dan ai. Bai hkring sa ai shara kaw muk ga dan ai shaloi e, Madu Yesu re ai lam chye mat nna, kajawng ai lam tsun dan nga ai. Shing rai, ndai kasa yan gaw, kadai re mung n chye ai jasam hpe e matsan dum ai hte daw jau ai zawn, anhte mung kaji kadun yak hkak jam jau ai ni hpe daw jau ra nga ga ai. Dai gaw Madu Yesu ra sharawng ai lam nan re. Ndai Emau hkrun lam ma mahkrum madup hpe misa hkungga hte shingdaw da nga ai re. Lam lapran hta Madu Yesu hte rau hkrum ai. Ndai misa hta galaw sa wa ai ginlam ni mahkra hpang jahtum e chyoi pra hkum hpe e hkam la ai lam ni yawng gaw, anhte a wenyi n-gun lu la nna, Madu Yesu a tsawra ai simsa lam de seng ai magam lam ni hpe e anhte bai matut galaw lu hkra shakut sa wa nga ga law.